دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير على خير. اليوم غادي نوجدوا واحد الفرماج اللي كيجي رائع، الفرماج اتارتيني اللي كنديروه في الخبز، يعني بحال الجبلي من المغرب عندنا حنا جبلي، و يعني فرماج اتارتيني هنا في فرنسا راه كاين فرماج اتارتيني معروفه، يعني بواحد الطريقه بحال حنا عندنا لافاش كيغي اتارتيني وداكشي. غادي نوري لكم بشي مقادير بسيطه اللي غادي توجدوا فرماج في ديوركم وكيجي روعه. غادي نوري لكم المقادير. Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui nous allons préparer le fromage à tartiner d'une façon facile, et c'est un fromage très bon. Donc un fromage à tartiner facile à faire chez soi, c'est parfait. Donc et pour cela il me faut un litre de lait entier, et je précise qu'il faut du lait entier. خصني يطرو نتاع الحليب الكامل، يعني الحليب اللي كيكون يعني نتاع العبار ولا اللي كيكون ما يعني الكامل. عندي هنا 5 تاع الفرماجات، انا درت لافاش كيري، مي تقدروا ديروا اي نوع تاع الفرماج موجود عندكم. دونك لا جي 5 vaches qui rit et j'ai un demi citron. عندي واحد نص تاع السيترون تاع الليم او سيترون، وعندي 5 تاع الفرماجات. هنا عندي 2 معالق كبار نتاع الخل، 2 grandes cuillères de vinaigre. j'ai un peu de sel. هنا عندي شويه الملحه. صافي هادشي ما كاين، يعني شي حاجه بسيطه بهاد المقادير تاعهم بساط وكيجي الفرماج رائع. غادي نوري لكم اذا كيفاش غادي نديروا لهذا الفرماج. غادي نخصنا واحد الكاسرونه. donc il nous faut une casserole. Première chose à faire, donc je verse mon lait. donc غادي نكب الحليب ديالي، يطرو ديال الحليب ديالي اللي كيكون الحليب الكامل، اللي كتكون هاد لابوط ديالو حمراء ماشي الزرقاء، ولا تشريو تاع العبار حتى هو كيخدم مزيان. donc j'ai versé mon litre de lait, je vais le mettre sur le feu. donc انا درت الحليب ديالي يطرو، غادي نديرو يغلى وعاد نوري لكم يعني لا سويت. خاصو يغلى دابا الحاجه الاولى اللي خصني غادي نديرو حتى يغلى، وغادي نضيف له الخل. voilà, donc je vais mettre mon lait à bouillir et ensuite je vais pouvoir rajouter mes 2 cuillères de vinaigre. bon, je vous montre tout ça en détail. كما راكم تشوفوا معايا درت الحليب ديالي يغلى وراه بدا يغلى، كي تشوفوا هكا يبقى يغلى يدير هكا صافي. غادي ندير له يعني دوك 2 معالق ديال الخل. donc voilà, j'ai mis mon lait sur feu, donc il commence à bouillir, et c'est à ce moment là qu'il faudrait mettre les 2 cuillères de vinaigre. donc ce qu'on va avoir c'est une réaction chimique. donc je vais mettre mes 2 cuillères de vinaigre. ضفت له دوك 2 معالق ديال الخل، وغادي نبقى نخلط. غادي تشوفوا بلا غادي الحليب يبقى يدير الكويرات. donc voilà, vous allez voir que notre lait va faire une réaction chimique comme vous voyez là. donc nous ce qui nous intéresse c'est juste le beurre, enfin le fromage qui est au dessus, et l'eau on va le laisser en bas. donc là comme vous voyez on commence à épaissir. voilà كما راكم تشوفوا غادي راه يتبخ. après خصكم تنقصوا له شويه البوطه، نقص له شويه ونخليه يتبخ حتى يعني الزبده تطلع لفوق والماء يبقى لتحت. voilà انا نقصت له. donc après baisser un peu le feu, donc pour pouvoir avoir voilà, comme vous voyez là j'ai mon fromage, mais là si vous voyez en bas c'est de l'eau. donc là moi ce qui m'intéresse c'est juste le fromage au dessus. donc c'est pour ça que voilà j'ai mon fromage là comme vous voyez.
c'est grâce au vinaigre. Et à ce moment-là, je vais rajouter ma cuillère de sel. Je vais retirer. Et je vais mettre la cuillère de sel. غنضيف ديك المعلقه ديال الملح وغادي نخلط باش يتجمع لي مزيان كما راكم تشوفوا. يعني صافي دابا كاع داك الحليب ولا لي فرماج ولتحت باقي غير الماء. غادي نصفيه. دونك غادي نصفيه فواحد الصفايه باش نحصل غير على الفرماج اللي فوقاني، وغادي نوري لكم المرحله الاخيره. فوالا كما راكم تشوفوا راه يبان لكم الماء هكا صفر تحت، هو داك الماء تاع الحليب. Donc voilà, une fois que vous aurez cette réaction chimique, et ben éteignez le feu. Et puis je vais passer tout ça dans une passoire. Et puis je récupère juste mon fromage au-dessus. Et l'eau, comme vous voyez, bah, donc je garde juste le fromage. Je vous montre tout ça en détail. Donc كما راكم تشوفوا جبت واحد لو سالادي وغادي ندير فيه هاد الصفايه ديالي وغادي نصفي داك الخليط ديالي. Donc j'ai pris un bol, un saladier plutôt, avec ma passoire, et donc je vais passer tout ça dedans. Donc ديروا داك الفرماج ديالكم كامل هنا باش تصفيوه. Donc voilà. كما راكم تشوفوا معايا صفيت هداك الحليب ديالي، خليت زعما غير الفرماج الفوقاني. ودابا غادي ندوز للمرحله نتاع نخلط لافاش كيري. لافاش كيري راه عندي 5 تاع الحبات، نزيدهم فوق هاد الفرماج يعني داك الحليب اللي حيت. وغادي ندوز ندير شويه سيترون. Donc voilà, j'ai récupéré juste le lait. Ensuite, j'ai rajouté mes 5 fromages. Le fromage, vous pouvez mettre toutes sortes de fromages. Moi, j'ai pris la vache qui rit, mais vous pouvez prendre autre chose. Après, ensuite, je rajoute un peu de citron. زيدوا على حسب واحد المعلقه صغيره ولا معلقه كبيره، ça dépend واش عجبكم الليم ou pas، باش يجي شويه حامض بحال الفرماج. دونك فوالا نفوا ديروا الفرماج هكا. السيترون غادي نجيب واحد هذا يعني واحد الماشينه باش نطحنو باش يجي هكا. Donc après ensuite je prends mon là il faut mixer l'ensemble maintenant. Donc je vais mixer l'ensemble pour avoir quelque chose de lisse et quelque chose de qui ressemble à un fromage à tartiner. Donc voilà. Travailler l'ensemble comme ça. C'est un fromage qui est très bon à tartiner et qui est facile à faire. Je vais travailler l'ensemble. تقدروا ديروا فيه اي نوع تاع العشوب، بعيطره ولا الفلفله. تقدروا ديروا الثوم اللي يبغي الثوم فيها، الكركاع. غتشوفوا بلا على الأقل واحد 5 حتى 10 دقائق. Il faut travailler l'ensemble au moins 5 à 10 minutes pour avoir quelque chose de lisse et quelque chose de... Donc pour que les deux... Donc la vache qui rit avec le lait là, il faut que
faut bien les travailler ensemble pour pouvoir avoir un fromage à tartiner comme il faut. Donc je vous montre la suite Inch'Allah. انا غادي نزيد شويه لا سيبوليت. تقدروا ديروا زعتره، تقدروا تخليوه غير هكاك، تقدروا ديروا هاد لا سيبوليت كما راكم تشوفوا معايا. ندير شويه وغادي نزيد نطحنهم. فوالا البنات كما راكم تشوفوا الفرماج ديالي وجد كيجي على هذا الشكل. كديروه هكا في لي طارتين في الخبز لوليداتكم، كيجي رائع وبنين. يعني انا درت فيه دوك لا سيبولات او الزعتره، نتوما تقدروا تخليوه يعني عادي، ولا تقدروا تدخلوا فيه شلم حاجه، يعني ديروا فيه كاين اللي يبغي كيدير فيه الثوم، كاين اللي يدير فيه شويه الفلفل باش يجي شويه حار، كاين اللي كيدير الكركاع. المهم عندكم اراء، ما ديروا في تخلطوا معاه كيجي بنين. وتقدروا تخليوه غير بوحدو هكا كيجي رائع. كما راكم تشوفوا لا تيكستور ديالو هو هكا، يعني سي ان فروماج تارتيني اللي كندهنوه في الخبز، كيجي بحال داك الفرماج الجبلي، وعنده واحد المذاق رائع. نتمنى تعجبكم هالوصفه تاع اليوم، وإلا عجبتكم ما تنساوش ديروا لي لايك وبارطاجيو مع الاحباب والاصدقاء، ونقول لكم جمعه مباركه ان شاء الله. Voilà les filles, comme vous voyez, donc mon fromage qui a duré pour la préparation à peine 5 minutes. Donc c'est quelque chose de facile à faire et très très bon. Donc c'est un fromage à tartiner, comme vous voyez là. Vraiment ça c'est un très bon fromage et j'espère que vous allez aimer. Donc je vous montre la texture comme je vous ai montré. Enfin la texture, donc voilà, il faut voir la texture. Donc c'est une bonne texture. Moi j'ai mélangé avec la ciboulette. Vous pouvez le laisser nature, ou bien vous pouvez utiliser par exemple l'ail, le pois, enfin ce que vous voulez en fait. Mais bon, si vous aimez nature, vous pouvez le laisser nature. Donc voilà. Et puis j'espère que vous allez aimer. Et si vous aimez, n'oubliez pas de liker et de me laisser un commentaire. Et puis je vous dis à la prochaine, bismillah.